72 ҫул каялла ака пуҫламӑшӗнче Совет ҫарӗ Кенигсберг крепоҫне тӑшмантан хӑтарнӑ. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Шӑмӑршӑран Кёнигсберга ҫити курав иртет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи сӑнӳкерчӗксен авторӗ Александр Коновалов ҫарти пулӑмсене ӗнер пулнӑ пек аса илет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Александр Коновалов Калинин фрончӗн 44-мӗш ҫар авиацийӗн уйрӑм эскадрилйинче фотолаборант пулса тӑрӑшнӑ. Артиллеристсем валли самолетран сӑн ӳкерсе карттӑсем хатӗрленӗ. Ленинградпа Аслӑ Новгород патӗнчи тӑшманӑн хӳтӗлев ҫулӗсене тӗпченӗ. Ҫӗнтерӗве нимӗҫсенчен хӑтарнӑ Кенигсбергра кӗтсе илнӗ. Фотографировать надо было. Сӑнӳкерчӗксене 1200 метр ҫӳллӗшрен ӳкерме тиветчӗ. Мӗнле хушу панӑ, ҫавна йӑлтах пурнӑҫламалла. Пӗррехинче пире нимӗҫсем хупӑрласа илчӗҫ. Эпир штурманпа тӑшман тылне 50 километра кӗрсе кайрӑмӑр. Вӗсем вара ӑнланса илеймеҫҫӗ. Самолечӗсем нимӗҫсем йышши. Ҫапла эпир вӗсенчен ҫӑлӑнтӑмӑр, темиҫе шӑтӑкпа ҫеҫ таврӑнтӑмӑр. Ҫапӑҫу саманчӗсенчен ытла вара Франци эскадрильин Норманди Неман салтакӗсемпе тӗл пулни, Василий Сталинпа паллашни асра юлнӑ. Кураври ӗҫсенче те ҫапӑҫу саманчӗсем мар, вӑрҫӑри кулленхи пурнӑҫ, апат валеҫни, кану вӑхӑчӗ, тӑшмана сӑнамалли пункт, ҫар техники, салтаксем. Курав йӗркелӳҫи Александр Мовчан вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи фотоаппаратсемпе те паллаштарать. Кун пек куравсем урӑх ҫукка. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тунӑ фотографисем вӑл, тем более ҫакӑн пек архив фотографийӗсем урӑх ниҫта та ҫукка. Мӗншӗн тесен вӗсене кӑтартма май пулман, вӗсен гриф секретно пулса. Кунта ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи армейский фотографисенче самолетсем, вӑрҫӑ уй-хир снимкисенче юнашар салтак пурнӑҫӗнчен. Ҫар фотографӗн ӗҫӗсемпе Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн хальхи искусствӑсен центрӗнче паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.